Dâlem Prabu Aryoga. Èstona, Paman. Bhâdhân kaulâ ngèbâ panjhennengngan. Bâdâ sèttong sè karembhâghâ mongghu dâ' panjhennengngan, jhâ', Paman. Sè maksod ajunan sampè' dâpa' dâ' daerah perbatasan, ponapa sanyatana, Aryoga? Sè maksod kalabân tojjhuwân bulâ. Rama salaghi ta' nèbâ'âghi dâ' ka bulâ antarana Karaton Pajang. Cèncènna Kanjeng Rama sè kobâsangè Karaton Pajang. Anèko bulâ bilâ pon dibâsa bhâkal ètèbâ'âghi dâ' ka bulâ. Sampè' Rama ghi' anèko sanonto andi' katoronan. Bulâ ghun coma èkala, kalamon bulâ kalèndhi, jhâ', Paman. Bulâ ta' kèra mèlo. Jelas kalabân nyata, Nanang Prabu Aryoga Alam. Karana Kanjeng Rama ajunan sabâdhi rama angkat. Sabellun bâdâ Pangèran Suryadarma jhughân Raden Darmajaya. La ghânèka sè dhâddhi bingong bulâ. Suryadarma kalamon rajâ ngancè' dibâsa padâ kalabân bulâ. Bulâ ta' kèra mèlo ka hartana. Sè jelas Karaton Pajang ta' kèra èpassra'aghi. Ta' kèra èpassra'aghi ka bulâ. Pong-pong sanonto ghi' bâu kemmè. Pong-pong sanonto ghi' salaghi kènè' ta' dibâsa, jhâ', Paman. Mon bisa, jhâ', Paman, pamosna nyalam dhunnya. Siap! Pokok ghâjina Darmajaya. Sanonto ta' bânnya' bhâsa, Rama. Olok. Bulâ terro mènta'a kapotosan dâri Kanjeng Rama kabâlâ. Raga Jaya! Sèrèt! Darmajaya! Rama! Apa kacong Aryo Galang? Aryo Galang. Samangkèn Kanjeng Rama tadâ' laè. Mènta'a kapotosan dâri panjhennengngan. Sabâb Rama, molaè ghi' kènè' bhâdhân kaulâ Rama, èdidik sareng panjhennengngan. Ghun coma panjhennengngan bâsana malolo dâ' Aryo Galang. Samangkèn bhâdhân kaulâ mènta'a kajhellasan. Ponapa èbâghi Karaton Pajang dâ' bhâdhân kaulâ, ponapa bhunten, Kanjeng Rama? Aryo Galang. Èngghi. Sanajjhân bâ'na ana' angkat dâri sèngko', sèngko' satèya, sèngko' ta' bhâkal noronnaghi tahta Karaton Pajang, bânnè sa'atta sèngko' kaangghuy noronnaghi sa'at satèya, kacong Aryo Galang. Aponapa? Ta' noronnaghi tahta kerajaan. Ta' bhâkal ètoronnaghi dâ' bhâdhân kaulâ. Iyâ, kacong Aryo Galang. Sakèng pon bâgiyânna panjhennengngan, Kanjeng Rama. Karaton Pajang è bâkto sa'at samangkèn ta' ètoronnaghi dâ' bhâdhân kaulâ ta' pan-ponapa. Sakèng panjhennengngan ta' kèra abit nongko' neng alam dhunnya. Maksoddhâ bâ'na kacong Aryo Galang? Sè maksod bhâdhân kaulâ, nana'aghi jhânjhina panjhennengngan. Kalamon èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ ngancè' dibâsa, Karaton Pajang bhâkal ètoronnaghi bhâdhân kaulâ. Sèngko' kan la marèng. È bâkto sa'at samangkèn panjhennengngan ta' ridha kaangghuy noronnaghi bhâdhân kaulâ. Ridha ponapa bhunten, Rama? Sèngko' kan la marè ngoca' dâ' ka bâ'na. Bânnè sèngko' bânnè polana ta' ridha. Sa'at satèya sèngko' bânnè kaangghuy noronnaghi tahta Karaton Pajang mongghu dâ' ka bâ'na. Mon ka palè-palè, Rama. Sabut. Oh, bâ'na bhâdhi matè'ana sèngko'. Mangghâ bâ'na matè'ana sèngko', bilâ sa'at satèya bhâdhi matè'ana sèngko', iyâ kacong Aryo Galang. Samangkèn dibudina panjhennengngan. Ma' bângal bâ'na kacong Aryo Galang. Ta' èbâghi, èbâghi, Kanjeng Rama. Jhâ' maksa kacong Aryo Galang. Ta' èbâghi, Rama. Sèngko' kan la marè. Ampon, ajunan tèka. Matè Aryo, sè Prabu ka'dinto. Bilâ Rama mosna neng alam dhunnya tadâ', ta' jhângghungan Aryo Galang sè bhâkal kobâsa neng Karaton Pajang, jhâ', Paman. Oh, lerres, Gusti Prabu. Prabu Aryo Galang. Ramana mosna, nangèng mon ghi' bâdâ'â Pangèran Jiyal Dharma, apa Dharma Jaya. Pajang, pagghili kobâsaè. Nah, nanti kamu pasrah. Napa bherri' pangajhârân ka Jodhipra? Bherri' pangajhârân okon ghântong mon karo. Sabellunna patè'è. Okon ghântong ghâllu topol. Oh, beres. Siap, Dharma. Lè', sira, Dharma. Pong-pong satèya bâ'na bâktona kènè'. Ta' tao, eh. Ta' tao. Sè jelas, karana nakal kènè'. Kurang ajar! Kurang ajar! Mon pagghun Surya Dharma odi' neng è alam dhunnya, pajang ta' kèra èkobâsaè kalabân Ayodhya. Surya Dharma, Pangèran Surya Dharma, ramana panjhennengngan samangkèn matè, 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 matè. Kurang ajar! Kurang ajar! Kurang ajar! Kurang ajar! Kurang ajar! Kurang ajar! Nangis! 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 Ah! Mon na'-kana' è dhisa, mon ghi' odi' è alam dhunnya, tako' bilâ towa marajalela. Tako' marajalela. Pong-pong ghi' kènè', lakoni, pong-pong ghi' kènè'. Pong-pong ghi' kènè'. Kurang ajar. Nangis pakajung satèya, ha? Nangis pakajung satèya. Nangis pakajung, nangis pakajung satèya. Mama'na butuh matè. Op, op. Kala', jhâjhâr. Bhâkal èpaso'aghi. Kosong, sang-bisang. Kanoro' sang-bisang. Matè sakalè, Kang. Mon na'-kana' kadhung mon ta' èpatè'è. Surya Dharma. Abâs, Lè'. Patobuk ngabâs neng è alam dhunnya. Ta' kèra jhâng burongan bâ'na alèmpèt. Apolong bân Kanjeng Rama. Sèttong. Guru. Arya Brahma. Aponapa? Ma' bângal bâ'na sampè' matè'è rama angkat. Ma' buru samangkèn panjhennengngan alang-ngalangè dâ' bhâdhân kaulâ. Manossa apa samacem bâ'na? Kodhuna bâ'na apangrasa èkala angkat. Bâ'na rato neng è Karaton Pajang. Oh, nyoprè jelas, tor nyoprè onèng, Guru. Èngghi. Bhâdhân kaulâ èkala' molaè kènè' kantos rajâ. Molaè ghi' ta' andi' akal kantos bhâdhân kaulâ andi' akal. Ajhânjhi malolo Kanjeng Rama. Karaton Pajang bhâkal èserra'aghi dâ' bhâdhân kaulâ. Neng Karaton Pajang ta' èserra'aghi dâ' bhâdhân kaulâ. Èngghi bhâi ponapa? Èngghi bhâi ponapa, Kanjeng Rama? Arya Brahma. Masa' bâ'na ta' tao jâ' Dharma Wasista sè ajâgâ Karaton Pajang arèya andi' katoronan Pangèran Surya Dharma kalabân Raden Dharma Jaya. Bâ'na èparajâ neng è Karaton Pajang, sampè' bâ'na arèya matè'è ramana. Arapa masa' bâ'na pantes èkoca' manossa? Èngghi. Surya Dharma katoronna Kanjeng Rama. Aponapa Kanjeng Rama ma' ngala' bhâdhân kaulâ? Kanjeng Rama ma' ngala' bhâdhân kaulâ? Jhâ' sè ngatadhâ' bhâdhân kaulâ neng è Karaton Pajang, ta' kèra andi' Surya Dharma. Guru, tapè carana bâ'na lopot. Mon sampè' bâ'na matè'è, yâ arèya Dharma Wasista sè ajâgâ Karaton Pajang. Bârâmma yâ kabâdâ'ân ra'yat neng è Karaton Pajang? Sadhâjâ ra'yat tangghungan bhâdhân kaulâ. Ra'yat tangghungan bhâdhân kaulâ. È dhâlem parbuwâtânna bâ'na sèngko' rajâ ta' tarèma. Atang kapor atang nyabâ bâgi nyerra nyabâ. Sè èmaksod panjhennengngan abhâkkèlna Kanjeng Rama. Oh, sè èmaksod panjhennengngan abhâkkèlna Kanjeng Rama. Èngghi. Iyâ. Iyâ, torè. Iyâ, torè, iyâ, torè. Mapolè sèyang malem pagghun èlayanè. Paman Sandapala. Ghâlem ka'dinto, Rama Kaè. Bâ'na la tao kabâdâ'ânna iyâ rè Pangèran Suryadarma kalabân Raden Darmajaya satèya la adhâddhi ana' yatim. Sèngko' ta' kowat kalamon ngabâssaghi panderrita'an kana' sè duwâ' rèya. Bâ'na kodhu iyâ arèya artèna arabât kana' rèya pateppa', yâ, Paman. Sè èmaksod Jeng Rama Kaè dâlem kapakon arabât ana' kasebbhut, Rama. Iyâ, iyâ. Kacong Pangèran Suryadarma. Kadâ'. Bâ'na mènangka ana' sè sarèya. Bâ'na kodhu noro' Paman sandhâng kalabân pangan, yâ. Jhâlân Paman arè ghibâ. Ghâlem. Nyoprè' iyâ arèya nemmo jhâlânan sè samporna. Kabhâreng arèya ghân dimma tojjhuwânna bâ'na. Manabi ampon kasokanèpon Raden Suryadarma ka'dinto èkasareng sareng dâlem. Dâlem ta' bhâkal nolak ponapa pakon ajunan Jeng Rama Kaè. Paman, ghâlem. Bâ'na nojjhu dâ' Karaton Sumedang Larang. Èngghi. Karna ratona dissa' kennal kalabân yâ Ra Darmo Wiseso mènangka ramana arèya, yâ. Ghâlem. Jhâlâna bâ'na noro'. Ngèrèng Raden Suryadarma. Amit, Rama Kaè. Malar moghâ saos. Iyâ, sènga' sèngko' mator. È tengnga parjhâlânan ta' mangghiya pon pan-ponapan, Rama Kaè. Iyâ, malar moghâ salamet, Rama Kaè. Ko' èlok kèya, Lè'. Èlok kèya. Iyâ, Paman. Jelas, bâ'na ca'na sè anona pajhât nemmo tegghudhân bâng-sèbâng. Rèng la nyamana sèngko' aghibâ Raden Suryadarma. Iyâ. Dhâddhi bâ'na ngantos pakon dâri Rama Kaè. Iyâ. Amit ko' kadâ', iyâ, iyâ. Sèngko' mator aradina Pangèran Suryadarma. Jhâ' sampè' iyâ kasasar è dâlem parjhâlânan. Dina jârèya èkabhârengnga sèngko', Paman. Panèka? Jârèya èkabhârengnga sèngko'. Oh, kaulâ noro' alè'. Noro'. Bâ'na noro' alè'na, yâ. Ana pamit. Kacong Darmo Jaya. Mayu' bâ'na noro' sèngko' nojjhu dâ' Karaton Pajang. Karna bâ'na lagghu' sè bhâkal aghântè neng è Karaton Pajang. Yu', mangkat. Arapa sèngko', yâ? Pas è tengnga malem acora'. Acora' kosong. neng è dâlem mèmpèna sèngko'. Laila. Dâ' emma rowa, Laila, yâ. Jhâ' asènga sèngko' bâdâ sè ngancaè, bârâmma'a bhungana sèngko', yâ. Dâ' emma, Laila, yâ. Ma' pas sèngko' amèmpè orèng lakè' cè' ghântengnga. Ma' acora' tapèng sora cora'na sèngko'. Ma' acora' èkaghilâ'â ka emmas Raden Darmajaya. Jhâ' asènga Lindasari apolong sareng panjhennengnganna ka emmas. Bârâmma bhungana rassana atè ka emmas. Ka emmas. Sajjhegghâ karassana panjhennengngan ka emmas. Ka emmas, kalèbât bhâi. Namana terros ma' neng è tasè', namana terrang ma' è lembâna, sayang. Ngèrèng, Ka' Mas, èkaghilâ, jenengnga, Ka' Mas. Èkakerros, èkasakè', Ka' Mas. Sakèng kerrong karobâna sayang. Bârâmma mon kagila, sayang. Ramapati, mènangka Mahapati neng è Pajang. Sèngko' enga' jhâ' sabbhân-sabbhân tèyong bulân sakalèyan è dâlem mabâdâ sidang neng è Pajang. Raja Jaya, Tumenggung Patih Keraton Pajang. Enga' bâkto satèya, Dâlem Prabu Arya Dharma bhâkal mabâdâ parsimodhân. Mèla dâri ghânèka, sèngko' bhâkal ngonjhungghi pamèyarsana Dâlem Prabu. Bâ'na sèttong pamangghiyân, eh? Rangga Jaya! Rangga Patih! Abas, Rangga Wasisa! Indonesia serem! Sopajâ sèngghâ pasemma'! Bulâ bâdâ sè tanya jâmong ghun adhika. Ampon, memang sawajibhâ pon abas Rangga Wasisa. Yâ. Èka sampon kabulâ Pajang. Bârâmma kabulâ Pajang è Satronto. Rangga Patih. Oh, sè patut kaulâ sapanto panjhennengngan kaman. Sè ngennengngaghi kaamanan sadhâjâ ra'yat ampon patut aman. Tundhu patuh dâ' pamarènta biyasa. Dâlem rato. Kakang Wan. Ampon. Ampon. Bagus. Bagus. Rangga Jaya! Dhika jhughân sampon kabulâ. Ra'yat-ra'yat è Pajang anèko bârâmma kabâdâ'ânna è Satronto, Rangga Jaya. Bellâ, Raton Pajang è Satmangkèn, ampon èpon. Kobâsa'è aman ayodana. Ra'yat ampon padâ aman. Tundhu pato atas pamarèntahan Raton Pajang ayodana. Ampon! Ampon! Sakalèrèpon padâ aman, padâ tundhu. Pajang kabâdâ'ân makmur. Pajang kabâdâ'ân jaya raya. Dhika sampon sabhântara bâkto ngantos dhika Ghustè Prabu sè nyaksè'è papanggiyân è nalèka. Oh, siap, Kakang Mas. Sadhâjâ para tam-tama Karaton Pajang ampon samè rateng è pandhâpa. Namong sè bhâdhi ngadili èssèpon papanggiyân, Pangèran Arya Galang èsandhing neng Dewi Puspawarna, salèndra patot sanget. Bâs-rabâs parompo dâjâ. Teppona ma' èpèna'a. Bâs-abâs pongpong cè' bâdâ. Lakona pon apèna'a. Olo bârâ' bulâ pon marè lè', ma' pagghun ta' lè' talèya. Molaè lambâ' bulâ sè mèkkèrè, ma' pagghun ta' lè' nèser, ta' lè' nèser. Wasesa, Keraton Pajang. Monggo, Jaya Prabu, Keraton Pajang. Patih! Patih! Nyoprèya longghu, Jeng Paman. Dâ' kursi sè ampon èsadhiyâ'aghi. Iyâ, torè. Ajunan ampon èdingngè dâ' abdhi dhân ka'dinto, Ghustè. Nyo'on èdhi. Iyâ, torè. Kala Patih! Patih! Tolong! Acara korang kompak, Jeng Paman. Coba sakalèan lagi. Patih! Tolong! Malebbes, Jeng Paman. Patih! Patih! Bagus! Pramèla dhâri anèko, Jeng Paman. Dhâlem essèna parpangghiyân anèko. Anèko cora'na dhika anèko kompak sakanca'an. Marghâna sanonto bulâ pamimpinna è Keraton Pajang, Jeng Paman. Ah, lerres, Ghustè. Berarti abdhina ka'dinto sasalbâ tèng èstong-èstong ongghu, mongghunaèpon ajunan sè ka'dimma abdhina dhâri ampon powas bân sampon kamonè mongghu dhâri ajunan. Bagus! Namong sat-sanonto nyo'ona sabbhâr nang kamanadhika sasarengan. Amarghâ Jeng Paman, Keraton Pajang anèko salaghi bellum kompak. Marghâna arè' bulâ kaangghuy nyaksènè dhâlem parpangghiyân, Jeng Paman. Oh, lerres, Ghustè. Marghâ wonten dhâri ajunan jhughân nyaksènè papaghân è dhâlem kassa' samangkèn. Ollè nambi kakompaghân Keraton Pajang. Ollè ngonèngè sèna keraton, jhâ' ponapa sèna keraton è nalèka è sa'at sanonto. Madhâdhi emmas. Anèko Arya Galang tarètan dhika mimpin neng è Keraton Pajang, rèng. Ka' Emmas, panèka tarètanèpon Lindasari, Ka' Emmas, acabisa, Ka' Emmas. Aghi, Mas. Acabisa, ma' acabisa. Acabisa dâ' panjhennengngan. Ngatorana songkem. Bagus, bagus, Lindasari tarètanèpon, Ka' Emmas. Sabbhâr, sabbhâr. Antossaghi, sabbhâr, Sinta. Antossaghi Ka' Mas. Tarètan èpon panjhennengngan. Tarètan èpon ngatorraghi songkem pangabhâktè, Ka'. Tang alè' Lindasari. Salangkong kamatèna tang panèka abâkal. Samoghâ dhâddhiyâ jimat dhâri karaton. Mara ponapa? Keramik miring dulu. Keramik miring. Anu, tèngghi salaja. Tèngghi salaja. Nandhâ kèya Pajang Bângal Raja. Bângal Raja. Bagus. Ampon, alèngghi, alèngghi. Sè ngaon-ngaon korsèna timpang, ghi, Mas. Korsèna potong salaja, ma' sangaja, Tuan Rumah. Ya, Lady. Mati! Tolong! Apa, Pak? Hah? Magungguan apa? Oh, lemes, lemes. Ah, bhunten, Ghustè, dhâddhi gungguan, nandhâ kèya ampon Pajang sadhâjâna ampon samè rabu, nambi jepet. Bagus. Kaum potri ampon padâ rabu. Dhâri kompak ketika, dhâri kompak ketika mulai bulâ ngeppel neng è Karaton Pajang. Kan bâriyâ? Lerres. Alè' bulâ ngala' ka sapa, jhâ' Paman? Oh, mon alè' ajunan, tantona noro' dâ' Arya Galang, jhâ'. Duh, raddhinna ko. Ma' pènter Kanjeng Èbhu sè aghâbây, jhâ'. Oh, lerres, Ghustè. Bilâ Arya Galang ghântheng, jhughân Lindasari ka'dinto raddhin. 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 Tao sè origin, Paman. Sanajjhân èngghi ghânèka tarètan bulâ. Akadhi pa'-lopa' kalabân kodhungnga. Paman Patih. Oh, lerres, lerres. Namong è bâkto sanonto alè' bulâ Lindasari pon kaangghuy nyaksènè dhâlem parpangghiyân, jhâ' Paman Patih. Pramèla dhâri ghânèka è bâkto sanonto dhâlem sidang parpangghiyân bhâkal èmolaè kalabân bulâ. Kadhi napa dhika pon sè pon pakon dhâri bulâ ngamannaghi ra'yat neng è Karaton Pajang, tapè sadhâjâ ra'yat dhika aman, jhâ' Paman Patih. Ghustè Prabu Arya Galang. Heeh. Sabellunèpon abdhina ka'dinto ngatorraghi sadhâjâ hal kawâjibhân mongghuèpon ajunan langkong dhimèn dhâlem sasareng Mahapatih bhâkal ngatorraghiyâ sembhâ songkem pangabhâktè mongghuèpon ajunan ka'dinto, Ghustè. Oh, bâriyâ. Salam songkem dhika sasarengan bhâkal ètampanè kalabân senneng. Namong salam songkem bulâ tampanè jhughân, jhâ' Paman. Hal napa dhika sè bhâkal èokarraghi mongghuwân ka bulâ? Maddhâ èngghâ jhârbâ'âghi. Jhârbâ'âghi, jhâ' Paman. Masalah hal è Karaton Pajang. Ra'yat è Karaton Pajang ka'dinto ampon. Karaton Pajang, ra'yatèpon ampon aman. Ra'yat tadâ' sè nyangkal. Sadhâjâna ra'yat tundhuk patuh. Nandhâ'aghi Pajang ka'dinto. Tek-tek gumma tek-tek kènèng otek ra'yatèpon ajunan, Ghustè. Cara ghânèka. Oh, lerres, coba ka'dinto. Bulâ bânnya' mator sakalangkong dâ' ka dhika. Sè bâdhi dhika apenteng tolang ongghu kaangghuy ngamannaghi ra'yat neng è Karaton Pajang, jhâ' Paman. Napa bulâ kèngèng Ngaotos dâ' ka bâbâna dhika, Jeng Paman. Lebbi saè kèrèng catokanèpon, Ghustè. Dhâddhi napa, Jeng Paman Patih? Dhâlem Prabu Sè Panjhung. Manabi abdhina sè ampon kèngèng tugas dhâri ajunan, kaangghuy ajhâlannaghi pamarènta'an Karaton Pajang. È sa'at mangkèn Karaton Pajang ampon padâ rajâ makmor. È antarana bhântowan sè dhâri karaton kaangghuy nojjhu dâ' pelosok-pelosok dhisa, akadhi rastin, BLT otabâ bhântowan dhâri pamarènta, panèka ampon èsalorraghi sareng abdhina, Dhâlem Prabu. Dhâddhi sadhâjâna pon sè ètugassaghi dâ' ka dhika, panèka pon nyampè otabâna dâpa' dâ' pelosok-pelosok, Jeng. Ampon lolos sasèp dhâbuna, Dhâlem Prabu. Bagus, mon cara ghânèka dhika abhânto bhâlâ. Jhughân dhika, Jeng Paman. Pèyadhân.